Anjing. Bagi yang ahlinya. Namun sering tampil berkompetisi di negara. Oh, Buat siapa bang? Oh, masih ada satu penampilan lagi. Penampilan lagi. Iya. Masih ada penampilan lagi. Iya. Kita nih. Mantap. Dari Jawara Cakung nih. Gerak Jawara Cakung pimpinan Baba Hasim, Baba Haji Hasim. Baba Haji Hasim. Iya, pimpinannya. Oh, pimpinannya. Berarti Iya. masih ada dua Ya, betul. Iya. Iya, benar dah. Ya, sekali ini atau lagi habis sudah. Kang Trompet, Kang Endang masih oke.